Moses watuthi xa ukabintanga yaloo nto ndizawuthi ndakusende ukunika umqolo ndikufake eliweni ndikuvala amehlo ngoba awukho ready. But John says there will come a day akuthi bazawuthi ni ready today. You are ready to behold my face. What a day that. And we will not be by ourselves. Imagine, this is what is going to happen. No! Now imagine, as our feet together with as both our feet are lifted from the ground. In a moment, in a twinkling of an eye, sends what a day that. So I want you, when you sing our hymns, don't just enjoy the music. Listen to the theology, listen to the message, listen to the meaning of the hymn, and uzokwazi uyitolika uyitolekela wena nothabanye abantu so that ngexesha likaqake kuwedwa engekho umuntu uqakwe noba ungaqhaza waphumi emlonyeni amazwi. Intsholo must be able to anchor your faith, must be able to say to you, this is not the end. Ora kukhona ophosekele ebeye zihlambile inyawo akasumana ngisoka kodwa xa abadikwe bejikeleza ubukhona phakamisa isandla sikuncede. Alright, khangelela ngathi we have all been saved. Sawuthabatha sonke ke ngaxesha linye sinomthandazo wezibizweni. Amen. Kawuzile sekula ngoma Matthew 26. Sifunda ngoku 27. Matthew 26. Sifunda ngoku 27. Then he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, drink from it, all of you. For this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sins. We are going to kneel up on the phambili sicela nina nithobe inhloko kwezendaweni kuzo xa kuthandazwa. Baba Jongcolo sephezulu dabezulu umhlaba imifumanisi sisiyabonga baba uvumile Nkosi banasibe lapha ngabumile Nkosi yakho imini Nkosi enkulu Nkosi imini ebalulekileyo Nkosi kuyo banathi ke mzali xa sathi sithabatha Nkosi le wayini othe Nkosi igazi lakho Nkosi wathi wasifela Nkosi laphala igazi lakho Nkosi eKalvari Nkosi sisinde Nkosi ukade lonke ndawo senze ke bawo sikulungele Nkosi ukuya kwesibini ukuthi Nkosi sithabathe kwegazi lakho siyabulela inkosi bakuvela lo mthandazo weSo buya. Amen. 10 and 15 to 10 ngoku and then sicule to number 50 after to 10 number 10 to us. O Kristu wa felizo no simanga somsini Semanga,
Number 50. Siya kuvuma
Umfundisi uTheresa Mothile ade ngifaka nje kuba Number one. Number 303.
wakazulwa ngenxa yami lapha kadethu wakazulwa ngenxa yami lapha kadethu kuze ndizifihle kuwe lika Yesu soketholelane nabelimepha kwelo dala lakho leleka sinelamantima hlanjululwe leleka sinelamantima isoldati ijoni lalimile lithi xa kumpompoza amanzi negazi lithi ngene. This was the song. Kwenzeka into engazange yenzeke okokuba bekulindeleke igazi kodwa uphume namanzi. Ingcali ke zithi yenziwa loo nto yi-intensity ye-pain uYesu awayeyithwele eyithwalele thina. Phambi koba siselele wayini ndifuna nje ukucacisa into. Xa wayesithi uYesu ethandaza eGetsemane athi, let it not be my will. Let me explain then ke sisele. Phinde ngishumayela apha. Xa esithi uYesu makungabikho kwami ukuthanda, mabekho kwakho Nkosi ukuthanda. It is because ngelixesha uYesu akhalayo eGetsemane usindeke esiwa isihlandlo zithathu bemvusa, ahambe aye kubafundi athatha abathathu athi hlalani apha ndithandaza
ohlule kunathi bebuyela nohlulwa nje okokuba nilinde nam for 1 hour nithandaza kunye nam qho ebuyela kubo buyela balele. Now he understands ke ngoku Yesu into yokokuba xa edlula kula mava la mazwi ebeko Isaya into yokokuba ndithatha kwi-King James it he shall see the travail of his soul. Akazuyibona nje uzayambatha xa eyithetha le nto iza nento ethi uthathe all our will eyama onokuza kumbethelela neyethu esisasaza kuphila yonke iwill intando yethu yeyiphi loo ntando it is the wicked will uyithathela kuye yangathi yenziwe nguye ngelixesha asindeke Getsemane usindwe yeyamama bephila esindwe yeyamama besasa kuphila all their wicked will eyithathele kuye. So when he was praying ethi Nkosi uba kunokwenzeka indlulele ndebe ndingayiselanga mayindlule he remembered that would be my will and that would be a wrong will because wayesithathe all our wicked will wachinja not my will but as you will ukwenzela into yokokuba ufezekiseke icebo losindiso ngoba ngendawo wayefuna lingafezekiseki. That's why ilizwi lokuqala emnqamlezweni was a prayer. Awu baxolele ngoba abayithini into abayenzayo. Now when unocinga kwakulula when you are suspended mid-diaphragm under pressure you can't exhale and inhale willingly or freely. Ukuze uyenzela nto you must free the diaphragm. How do you do that suspended mid-air? Which means if Kongwanese says he had to crush those bones and thatisa ukuze kyala umzimba unyu while ngesandla he's pulling his entire body ukrasheka la amanxeba. And by the way abenze imedicine ento zempilo there's the vein upper that is so painful ekuthiwa yi-median vein. This is why abanye abantu xa bethetha ngokufa kwayesu they are not sure whether wafa with a claw-like hand or not. Ngoba once that vein is severed isandla siyoma sibenje. So they are not sure whether the vein was severed or not okanye wafa isandla si-claw-like, but that does not matter. Into endifuna ukuyi-illustrate once when he is speaking for him to exhale kufuneka crush amathambo pulling his body up. Awugqiba it was not a smooth sentence. It was not a smooth speaking. He would pull anyamezela into what he pulls again. It was not all the time now and now in his mind. Love kept him on the cross. Akondo yodula oluthando lungumangaliso. Oluthando lalomsindisi osenzela isimanga esisimanga kwaye nguthixo kanjani who allows himself to be limited and circumscribed in his creation for 9 solid months. The devil never banged on that verse. Wayecinga fanele ukuthi kube ne-justice uzavela bulale ngoba uyayazi uthixo une-justice. He did not count on God becoming man. He did not count. And for that reason, Ellen White, sinengvela
Asawufika ezulwini there will be kwisipho esithathu sokuthi umuntu ofana nawe. There will be somebody between it who looks like you. Oh, yes. And when you would look at that lane, you will see the nail prints. And you will remember that was for me, not for us. That was for me. So, Sam, don't give up on yourself because God has not given up on you. How can you give up on yourself? Ankatana wamna uvukusiwa akakakuncama uthini suzincama nawe akakuncama suzincama undezela ngakhona suzincama khubuluzela ngakhona komntana egaqela elangatyeni gaqa eli ilanganye lelobomu ayililo kuzafuneka sithi hata but this one gives you. So I'm praying, I'm begging, don't give up on yourself. Because God does not have umgomo wabantwana bakhe. He does not give up. Sisimanga uthi somnyevulela lande futhi. So don't, I want to overemphasize, don't give up on yourself. Because God has not given. Let us pray. Yo. Se sikelelekile. Apha ekuseleni. Uyibambile mose glass andithi. Akhona kwiphamu. Bubuyigqumile kanje akukhona ilapha kwiphamu yesandla sakho. Khawufuduke ke ngengqondo. And look at trickle from the hand. And pray for yourself. I'm glad you're going to get selfish. Just pray for yourself. When I go say, I'll give you 30 seconds after saying. Just pray for yourself. And this is what you know. Just all of us. 30 seconds. 30 seconds. Ukhona ophosakeleyo ngempazamo again masithabathe sonke ngexesha lengesimo ezizweni zethu. Amen. Bible ke ithi uYesu wathi bakugqiba ukutya isidlo esi bahlabela ingoma babesiya kwintaba yeminquma. Uphando ke luthi uYesu gaqa owahlabela le ngoma. And it is recorded to Psalm 117. Praise the Lord, all you Gentiles. Laud him, all you peoples. For his merciful kindness is great toward us, and the truth of the Lord endures forever. Praise the Lord. Sisaloba asizukuya entabeni, sizagoduka siye emakhaya. But let our homes be our Mount of Olives. Emakhaya ethu mawabe yintaba where we will continue to
Meditate. Ndiye ndikhuthaze ibandla ndithi ke ngeSabatha yesidlo emva kwemini ingaske ukhe uziphe ithuba To meditate. uhambe njani uThixo nawe between esikota zombili esi sidlo nesasidlulileyo uhambe njani nawe uThixo zintona kwenzele zona umbulele ndiyabona leyo basiphila but khakhe uthi zero in kwizinto uThixo akwenzele soze ngabikho nobani soze ngabikho nobani ukuze undenzele intoni uThixo noba kubhlungu into ebangela nditsho ndifuna la verse ithi ebekhe walunguthi ndifuna uyibuyise ngemini yesine ngoba ngamanye amaxesha sithubeleza kuma nzithi nzitho bomo uSathane intention yakhe ukuba silibale okubebekhe walunguthi. So this afternoon give yourself time uzokhumbula uba ebekhe walunguthi ebomini bakho and ngenxa yaloo nto ithi usalungile usaza kulunga. Amen. Masisukume nala ngoma ingumthandazo ithandwa students aseLDB abantwana. Yes, asiphakame sing it prayerfully as we conclude this service. Number 186. Jesus.